Слава Ісусу Христу, шановні телеглядачі! Сьогодні у нашій студії особливі гості. Це місіонер-ліванець Римон Надір, у якого відбулась містична зустріч з Богом за посередництвом святого Шарбеля. А також з нами сьогодні засновник маронітської спільноти в Україні. Сьогодні він у статусі перекладача Еліас Сасін. Вітаємо вас у студії. Слава Ісусу Христу! У студії працює журналіст Володимир Качур. Сьогодні ми говоритимемо про унікальний випадок із життя Римона. Ми знаємо, що він зустрівся з Богом, він мав цю містичну зустріч. В одному з інтерв'ю Римон Надір сказав: «Я побачив світло, що світило яскравіше сонця, але не опікало очей». Отож, найперше, де, коли і як відбувалася ця зустріч? Будь ласка. عمبي عرف عنا أول شيء وعم بيقول خاينو فلاديمير إنه عشت اختبار مع الرب من خلال مار شربيل حكي عن النور العظيم يلي غرقت فيه وما بيزعج العيون. حكينا شوي عن شو صار معك. كون على استضافتكم لنا وأنا كتير فرحان أنكم معكم اليوم. Вначале я хочу вас поблагодарить за приглашение. Я очень рад, что мы сегодня находимся в вашей телевидении EWTN. نحن الثاني بدك تحكي تبلش تحكي عن خبرة الحياة شو صار معك. اوكي انا كان عندي كثير تساؤلات حول الله والكون والخلق والحياة. Для меня были очень много вопросов о Боге, о творении, о жизни человека. كنت اطلع اصلي بعناية بمحبسة مار شربيل مشان اطلب منه يساعدني انه اكتشف الله. потому что у меня было много вопросов. Я обратился к святому Шарбелю и ежедневно ехал молиться в келье, где жил святой Шарбель последние 23 года. И в интенсия, чтобы я нашел ответ, кто есть Бог и как Он сотворил этот мир. كنت اطلع عند مار شربيل لانه مار شربيل القديس عظيم عنده حضور كثير كبير بلبنان مع انه مات من 120 سنه. А почему я обратился к святому Шарбелю? Потому что великий святой и имеет большое уважение. Умер больше 120 лет, но слышно и заметно его присутствие. Баб. بسنة 1994 ب 10 تشرين الثاني. في 1994 год 10 أكتوبر. كنت عم صلي بالليل. كان في كثير ساعة وعم صلي بالليل بمحبسة مار شربيل. Я как всегда вечером поехал на молитву. Перед келье это было очень холодно. فجأة طلع هواء سخن ودفيت الجو كله حولي. Резко поднимается такой теплый ветер. И стало мне тепло, и по кругу меня как-то будто бы лето. صار الهواء يسخن ويقوى بسرعة كثير، صار بعدين كثير سخن وكثير قوي. И больше и больше станет теплее, горячее, горячее, и сильнее ветер стал. كنت مضوى شمعات قدامي، كان الهواء عم بيطير كل شيء حوالي، بس الشعلة تبع الشمعة جامدين ما عم بيتحركوا. Я до этого зажигал свечи в начале, когда я начал молиться. А уже смотрю, по кругу меня все летает, сильный ветер. И смотрю на свечи, которые зажигал, они горят очень ровно. اتأكد شو عم بيصير. قررت مد ايدي وامسك الفلام تبع الشمع. Я начал думать, что у меня какой-то галюни. Принял решение такое, чтобы встать и попробовать трогать эти свечи. Это правда, что происходит? اللي نيت قبل ما اتحرك امسك الفلام تبع الشمعه صرت بعالم ثاني. يا شو начал делать движение, ещё не дошёл до свечи и уже как-то стал в другом мире. وقفوا كل حواسي وما عم بحس حالي اذا واقف او راكع او بردان او مشوب ما عم بحس بجسمي. Все мои чувства остановили. Я уже не знаю, стою, сижу, лежу. Ничего не чувствую. وما عم بتسمع ما عم تسمع ولا صوت بالمرة وغرقت بقلب نور كثير قوي. Я перестал услышать никакой звук
и утонулся в очень такой сильный яркий свет. نور اقوى من نور الشمس بملايين المرات بس غير نوع نور مش مثل النور اللي احنا بنعرفه свет сильнее чем свет солнца в больше миллион раз не как тот свет который мы знаем но он очень приятный и нежный и не мешает глаз نور كثير قوي بس ما بيحرق ولا ببهرن العينين وما له لون لونه مثل الكريستال он бесцветный и не обжигает и не мешает глаза, имеет такой спокойный свет, прозрачный, как хрусталь. حسيت بحضور في حدا موجود وصار في communication بيني وبينه. Чувствовал присутствие кого-то рядом и уже как-то начали какую-то коммуникацию между ними. Окей, فكرت اني عم بحلم, صرت احكي بيني وبين حالي قلت انا يمكن عم بحلم. Начал думать, что он во сне. Или какой-то сон. Жавабный, али ла, антам шам тахлам. Ответил ему, ответ, нет, это не сон, ты не во сне. У бихки битария гарибе, бихки бидун хаки, бидун калимет, бидун салт, вуаля лыгга. Он разговаривает с ним в необычном способе, не через язык, это не слышно, но этот принимает, Римон принял как очень понятные и глубокие такие понимания. Но его способ в разговор очень понятный. Начал спрашивать, где я, что происходит, а ты кто? عرفني عن حاله بدون ما يقول اسمه بدون ما يفرجيني وجهه عرفني عن حاله بطريقة غريبة. Познакомил меня с ним в необычный способ, но не говорил, кто он и как его звать. حسسني فيه, حسيت فجأة بشعور في كتير فرح وكتير سلام وكتير محبة وكتير قوة. Я чувствовал его, и в мое сердце уже есть такие чувства полные мира, любовь, сила такая уж. Прекрасно. И вы зрозуміли, що це зустріч з Богом? بيقول انه هيدي كان لقاء مع الرب ولا مع مين هلا انا عم بوصفه مثل ما هو لقاء مع النور مع هذا النور он сейчас рассказывает что была эта встреча со свет была هلا بسألي هيدا انا وكنت عم حس بهالفرح الكبير صرت فكر انه خلص لازم نضل مثل ما نحن وطلبت منه انه ما يروح واذا بده يروح يخدني معه настолько было приятно настолько было необычно Он уже начал думать о дальше, чтобы не уходить от этого. И попросил, начал, чтобы не уходить. А если уходить, чтобы взял его с собой. Алли, она كل الوقت وين ما كان. Ответил ему, я всегда и везде. Мы еще повернемось до цієї події. Але зараз я хочу, щоб ми пригадали 1975 рік. Тоді в Лівані відбувалась війна між мусульманами і християнами. І знаємо також, що, власне, Римона дуже вразила ця подія. Він шукав Бога. Амнержа швейла вироби таріх, лесент л-75, от балешит л-хараб у бейн л-ісламу л-масіхії. Халіна швей нержа лавора, от кін там тибру маа Аллах, у ашт л-хараб, у ашт التربية اللي ربوك عليها أهلك ببيتك والشك اللي كان عندك موجود والحيرة كيف الله خلق الكون خلينا نرجع لورا كيف عشت هالأمور الثلاثة كلها سوا مع بعض أوكي بالحرب كنت دائما أنا أتواجه مع شيء اسمه الموت كنت دائما أسأل إنه ليش الله خلق الحياة بس آخر شيء الواحد بده يموت вопрос войны я всегда встречал этот случай или слово «война» с «борьба». Что это такое? Смерть, насильство. А вопрос был для Бога, а зачем это, если ты дал нам жизнь и отдал нам этот мир, сотворил? Зачем этот смерть? И потому что каждый день на мои глаза погибли очень много друзья,
я уже начал задавать вопрос, какой смысл жизни? И всегда я спрашивал большинство, что есть после этого жизни. عشان هيك بوقت الحرب كنت بذات الوقت كمان عم صلي وعم بتعلم تقدر التقي بالله او من خلال الصلاه او من خلال العلم поэтому тоже во время войны я учился и молился потому что думал из трех эти вещи я встречаюсь с Богом если что ولهالسبب كنت اطلع على عنايه كثير صلي مشان تمر شرب اللي يقدر يعطيني الحقيقه поэтому я обратился очень много до святого Шарбеля чтобы я молился чтобы я получил ответ на то, что я хочу. А потім була поїздка до Лондона. Ми знаємо, що Римон виїздив туди для того, щоб навчатись, здобувати освіту. І, власне, які дослідження, які аргументи є на користь Бога, власне, в його контексті, в його дослідженні? Аля хадур Аллах, ау вужуду, ау адам вужуду, ау шу шефіт галілак бейбі. وقت تخصصت بالهندسة كنت عم بحلم أنا وصغير أعمل هندسة نووية. بلا ما يا مشتا إي تسيل بنيا تسيل شو بيابونيال تتمير شو بيا ستال يادرني إنجينير. أنا رحت على لندن بعناية اللي هي مش أنا كنت مقرر روح لهونيك بس هيك ربنا دبر إنه أكون بلندن وأتعلم. نو إتا فولا بوجي شو يبقى بيخل دو لندن. Не было планировано, потому что в Ливане было трудно. Но я поехал. بالهندسة النووية تعلمت هالكون كيف مركب كيف بيمشي كيف بيشتغل. Но в это время в Лондоне я научился как и уже знаю как этот мир построен и как работает все, как звезды горят, как остальные. Отож, повертаємось до знакової події. Знаємо, що після цієї події, яка відбулася, містична зустріч з Богом, у вас на тілі з'являються опіки, які викликають кров і воду. Що це таке? Це стигмати? Ви були у лікаря, дізнавались? Які висновки ви робите з цього? Рахна жашвай ла нур я лігри етві, ла хадіс лі сар, ла натижі лі хсалт алая ман бад гедаші, бі вун важад ала ідак, بصمات حرق نزل دم ومي شو رأي الأطباء بهذا الشيء شو كان تأثيره على حياتك خلينا شوي نحكي عن الشيء الأساسي من كل اللي صار هلا تأثيره بحياتي وقت عشت بهالاختبار العميق اكتشفت حضور الله الحقيقي это переживание когда Я вам рассказывал, что я утонулся в этот свет после разговора. Я чувствовал присутствие Бога. Хала мазбутун таба сабия على присутствие Бога. Мазбутун таба сабия على зинде и نزلوا دم وماي, بس اللي صار جوه هو الاهم. Да, это правда. Есть отпечатки на руки, и с них текла кровь и вода, но это не важно, настолько важно, что было печатано в моем сердце, внутри меня. الأطباء عملوا فحوصات عادية بايوبسي والأخبار اكتشفوا أنه هذا شيء مش طبيعي. ميديكي сделали что должны делать эти анализы, но они у них был ответ что-то необычно. لأنه شكله مثل حرق كثير غميق درجة ثالثة بس ما في التهابات ولا بيوجع وبيختفي بسرعة. Похоже на ожог третьей درجة. Третьей степени. Очень глубокий, так, но без никакой боли и исчезает быстро. И это щороку? Это не один раз, это щороку? Каждый год это случается? Почти это случилось с ними около 43 раза. 43 раза? Да. Но без боли, без... Такой ожог, если и случится, ну невозможно, чтобы за 5 дней исчезает. ايه كف شو بدي من بعد الحرق بقلبك خلينا نحكي شوي عن تغيرت نظرتي للحياه تغير مجرى حياتي كله تركت كل شيء بالعالم وقررت كرس حياتي لخدمه يسوع والكنيسه и после этого который случился и эти чувства в моем сердце я принял решение абсолютно я уже уверен
что Бог есть, и начал навести порядок снова в жизни его, и ремонт перестал работать в той профессии, которую он имел, потому что после войны он стал директор в компании, которая связана с его профессией, уже бросил эту работу и решил посвятить полностью свою жизнь для Бога. І, власне, ви отримали такі откровення. І що ви вирішили робити далі? Посвята Бога – це загальне питання, так? Але які конкретні речі ви вирішили робити? Амбіуль, ну, карраст хаятак ла Алла. Баскіф карраст ла Алла. Ну, сад кільші ям баамлу бі хідмет рисалі. Ну, хатта бі амен муставал професіон, сад баам біштігіл бі мхатті телевізіон, мітл EWTN. Нахна ліо ам намил партнершіп, нахна уєкум. Стала для меня миссия, это очень важно. Я пошел до телеканал Нурсат, Телелюмьер католический. Смысл и цель этого канала – проповедовать и передать Слово Божие. И на сегодняшнего дня мы, Нурсат, Телелюмьер, с вашим каналом и EWTN, мы заключали в Америке договор, сотрудничают вместе. И это первый часть мою миссии, которую я делаю. ومن مال تاني أسسنا جماعة صلاة هي مثل نوع من رهبنة علمانية عم بتصير اسمها عائلة شربيل لخدمة الرسالة. И параллельно создали спільнота Святой Шарбел, который можно сказать как светский орден, который постоянно и регулярно молится. Собирается каждую неделю в пятницу в монастырь Святой Шарбел. Ну, а хайте сарьон, бен телевизион, ул айт маршал. И его жизнь на сегодняшнего дня между телеканал и спільнота Святой Шарбел. Сар кил хамми халла, ану итарафу العالم على Иисуса. Самое важное сейчас для него и с тот момент после чуда, чтобы люди познакомились с Богом. Я зрозумів вас. А скажіть, будь ласка, з якою метою ви приїхали в Україну і що хочете сказати нашим співвітчизникам, а також цілому світові? Що гадав на зіртак на Україні? Що хабе бетул для нейсон? Що кен гадав мен ха зіра? Що би раяк тесіра на ау натаїжа біл мистабал? Нахна жіна на Україні бідаві мил метрополіт. وبتنظيم وإدارة خينا اليسسين الهدف منا كان أنه يجي زخائر مارشربيل على أوكرانيا ويبرموا بأوكرانيا بالمبدأ. Мы получили приглашение от нашей спільноты Мароницки, и мы организовали это, и благословение митрополит Вячеслав Макшицкий, что приехали, дали свидетельство и сопровождали нас Моше Святой Шарбель. الهدف منا يتعرفوا الناس على مارشربيل بالأول وروحانيته وتاني شغله نوصل رسالة مارشربيل للعالم اليوم. чтоб украинский народ познакомился больше со святой Шарбель и поняли его цель и что хочет святой Шарбель от нас. هالرسالة هي دعوة الناس للعودة لله. святой Шарбель вызывает нас, чтобы мы обратились к Богу. لأنه مارشربيل بيقولوا الناس عم يبعدوا عن الله كثير ولازم يرجعوا لعنده. потому что святой Шарбель говорил ему, люди очень далеко стали от Бога, и он хочет, чтобы народ вернулся к Богу. يعني قال لي هيك بشكل بسيط انه العالم نازل دين نزول ودرب الرب طلوع. ему говорил так, что народ идёт вниз, а дорога на небо идёт вверх. بده المسيحيين يرجعوا يكونوا رسل وشهود للمسيح. он хочет, чтобы христиане вернулись и стали проповедники, как ученики Иисуса. ولازم نعرف كل الناس اللي مش مسيحيين نعرفهم على المسيح. И цель и задача христиане, чтобы передали Слово Божие тем, которые не верят в Него. يعني مارشربيل اليوم بالعالم هو رسول للمسيح. Сегодня святой Шарбель в мире, он есть апостол.
На радіо Марія ви розповідали про те, що за посередництвом Святого Шеребеля зафіксовано 30 тисяч чудесних оздоровлень. Скажіть, будь ласка, як Святий Шеребель на вас безпосередньо вплинув? عم بيقول نحن حكينا على راديو ماريا انه في حوالي 30 الف عجيب الامر شربل وصار عندك القوه بالله. هذا ما صارت معي مره واحده وقت كنت بعنايات الاختبار اللي عم بعيشه وتكرر لحد هلا اكثر من 40 مره. Это не было один раз. Это случай повторилось больше 43 раза. С 94 по сегодняшнего дня. وكل مره بحس اني عم بتقرب من الله اكثر وعم بصير اقرب من مارشال كمان. И каждый раз я чувствую, что я ближе стану к Богу и к святому Шарбелю. Багато людей в Україні та й в світі шукають Бога. Щоб ви порадили, у вас дуже довгий, важкий, але надзвичайно цікавий шлях пошуку Бога. Які б ви дали поради нашим телеглядачам? عم بيقول شو بتقول للمشاهدين وللشعب الأوكراني اللي عم بيبرم على الله من بعد أنت ما لقيته بمسيرة طويلة شو بتقول للناس اليوم للمشاهدين؟ أول شيء لازم اللي يؤمن الإنسان أنه الله حاضر بالكون وبالتاريخ. Первый, мы должны верить, что Бог присутствует сегодня и в истории. هالكون الكبير يلي عم بيشتغل ماشي بدقة كثير كبيرة. Он присутствует в этот огромный мир, и он очень тонко работает. Аллах خلقه وعنده هدف من وراء. Бог создал этот мир, но есть цель с этого. والهدف الأساسي هو الإنسان. Самая главная цель – это человек. والله خلق الإنسان للحياة الأبدية، ما خلقه تيموت. И Бог создал человек для вечной жизни, не для смерти. والحياة الأبدية ما بتصير إلا بيسوع المسيح. И этот вечной жизни не может быть без Иисуса Христа, только с Ним. مشان هيك دائما بدعي كل الناس انه يتعرفوا على يسوع. Поэтому я приглашаю всех, чтобы познакомились с Иисусом Христом. ويلتزموا بالحياة مع يسوع. И объединялись с Иисусом и жили с Ним. وبيتعرفوا على يسوع من خلال طريقتين. И они познакомятся с Иисусом через двумя способами. أول شيء الإنجيل يتعرفوا على كلمته بالإنجيل. Первый это святое письмо, слово Божие. وثاني شيء هي الإربانة لأنه الإربانة هي يسوع. И второй это причастие, потому что это есть Иисус. هذه بالنسبة لي صارت حقيقة كثير ساطعة. Для меня это четко, твердая правда, истина, что Бог есть такой. وبحب أوصلها لكل الناس تا يعرفوا إنه الحقيقة هي بيسوع وهن مدعوين للحياة الأبدية. Я хочу передать каждый, который слышит нас, что правда это есть Иисус Христос, и Он есть причина нашей вечной, чтобы мы могли через Него получить вечную жизнь. Мы будем завершивать уже нашу передачу. Я хочу, чтобы вы сделали певний підсумок. Підсумок нашей теме, цей містичній зустрічі, яка відбулася безпосередньо з Римоном. Отже, скажіть нам, який зміст несе ця зустріч не тільки для вас, а загалом для контексту більш ширшого, для широкого загалу, для України, для світу? Більшу зібдіт, галі сар, біхал мушвар, біхал лікаєт, біхал фатра лімшіна фія, шо фікат елнані? Мутлхулас. Ова чі фі хвалас ала елі, ана ктір тасарт біл імен лямі ялі عند الشعب الأوكراني. Я хочу вам сказать, что для меня тоже было очень трогательно в этой поездке вера и скромность и сердце, которое они есть в сердце украинский народ. وبفرح نكون نحن كلنا المسيحيين كعائلة واحدة حول العالم بلبنان وبأوكرانيا وبكل العالم عم نشهد للمسيح. И для меня радость, большая радость, когда я вижу, что мы всех, украинские, ливанские, другие народы, вместе верим в Иисуса Христа. И чувствую, что мы одна семья, одна церковь. ومارشربيل مش قديس بس بلبنان, مارشربيل كمان قديس بأوكرانيا. Святой Шарбель, он не только святой в Ливане и для ливанцев, он святой для целой церкви и для весь мир. Іван Павло II казав, що Ліван – це не тільки країна, так?
ليفان سي ميسيا. عم بيقول انه يوحنا بولس الثاني قال لبنان اكثر من وطن لبنان. اكثر من وطن لبنان رساله اون بونيو سام سامامو بس بيريودا. Щиро дякуємо. На цьому ми завершуємо нашу передачу. Ми дякуємо нашим гостям Римону Надіру та Іліасу Сасіну. Дякуємо вам, шановні телеглядачі. Залишайтесь з нами, дивіться телеканал. Слава Ісусу Христу!